sirutama keel välja. Oo, väga hea. Kas kõigil on keeled olemas? Nii, sirutame keeled välja. Keeleharjutused üles, üles, alla, kõrvale, teisele poole. Väga hea. Keelt meil on väga vähe vaja. Aga siiski, keele me paneme igaks juhuks siia samasse otsa ja huuled viime hästi mõnusasti üle selle väikse pilki. Ja loodetavasti siit tuleb hääl välja. Oi, tuli. Sellest on juba küll. Aga miks mitte? Ole kena, tõuse püsti, tule vali omale siit üks roopill ja hakkame vaikselt sätitama oma huuli. Ja mõnel pillil, mis on natukene pikem, on meistel. Me võime ka vahel. Nii. Kui see juhuslikult ei tööta, siis proovi seda nukki siit natukene nagu kaaretada. Natukene kaaretada, sest see piuk vibreerib seal niimoodi. Seda ma pead ise ka proovima. Kas on varem harjutanud? Jah. Mul ka ei tule. Ja siis ega selle piuki tegemine, see on väga keeruline osa. Minul on läinud üks kümmekond kindlasti metsa, enne kui ma olen siit ühelt pillilt korraliku hääle välja saanud. Väga hea, et sinul ka õnnestus lõpuks. See on väga tore. Kas kõik said hääle kätte? Kõik said hääle kätte. Väga tore. Need pillid jäävad nüüd päriselt teiles. Väga hea. Täname neid.